Bismillahirrahmanirrahim. El Abdullah. Abdullah Yamaç. Tamam. Qadê dixwînin û Ele Yunus Ele Yunus Norşînî ne? Evet. Abdullah jî Diyarbekirî û tu qewadê em dixwînin. Kurmancî dixwînin ne were? Evet. İca qewada İbn Kitab a İbn Hişam e. Hûn İbn Hişam zanin. Tamam. Leqaba Cemaluddin e. Künyayê Ebu Muhammed e. Navê wî Abdullah e. Tamam. Cîkî da bin qeyd a Tirkî da gotiye navê çi yekî gotiye Muhammed. Dur Ebu Muhammed xwendiye. Evet. Ebu Muhammed ew jî bîra kiriye. Got çima navê nisin navê İbn Hişam nizane. Gotiye Muhammed e. Me dur da wek Muhammed navê tê xuya kirin. Ne were navê Abdullah e. Ebu Muhammed künyawî ye. Û werhasil ji xwe zaten wî qasî ew e yanî. Cemaluddin ji leqeba wî ye. Wez jî gotiye min Elame Cemaluddin Abdullah bin Hişam. Künyayê Ebu Muhammed e. Ji künyayê Ebu Muhammed wir wir ew tevlihevgînî kî çêbiye. Wefata wî jî 761 de ye. Ev İbn Hişamê meşhûr e yanî xwe ew ê xwe şuzûrê ye, xwe şerxutirê ye, ev qewaid a wî ye. Di nehwê de dibên îmam e. Yanî ne ku alimekî ye, îmam e. Yanî di nehwê de esl e. Ê bi xer tabiî dibên ji wan e. Wî kitabî qîmetlî ne û kitabî ji xwe medresa me de pir tên xwendin. Yanî şerq tê xwendin, şuzûr tê xwendin, vêya tê xwendin, tên xwendin. Ja li vir viyê ku ew kiriye vê PDFê de gotiye îthaf û dewîl elbab tas navê meşhûr el irab en qewaid el irab e. Yani van haşiyê serê ne kafîcî ye, ezherî ye, ev musîl tulab e teva gotine gotine el irab en qewaid el irab. Û vê navê jî ne ew e yani ew ew jî gotiye îthaf û dewîl elbab el cami beyn el irab en qewaid el irab. El cami tişkî dinê jî dixwaze. Yani ew ewekî muhtemelen ev ne pir muheqeq e yani tişkî tişkî muherrer nine. Tişkî ku xweşik hatbe ew kirin hatbe hatbe araştırmışkirin û lêkolîn lê hatbe kirin û hafta vî navê cêr dîtibe ne tişkî muheqeq nine. Tamam. Çünkü tune do belkî sê çar haşî vay li vir in yek jî negotiye îthaf û dewîl elba. Û del irab en qewaid el irab. Yani vî navê jê lê danîne. Xulase telîf û el ellame Cemaluddin Abdullah bin Hişam telîfa wî ye el muteweffa sene 761 de wefat kiriye Hûzan İbn Hişam 761 de wefata wî ye û lî li duwê şerhuhu Musilu Tulab ana di vir de heye pedefê de ila mêze Musilu Tulab ila Qawaid el Irab. He? الإعراب عن قواعد الإعراب tabii hinka kin kiriye ne gotine İ'rab hinka İ'rab jî gotiye. Ev şiya jî ev a ezheriye. Ezherî jî 950 de wefata wî ye. Û şerha şewahidê wê jî heye. Ew jî vay gotiye Şeyx Elî bin Galib el Medînî. Ew jî bin Uçiviya nû ye. Ew jî şewahidê yan şermerê wan a misal misalê wan a ew kiriye. Muheqeq şerh kiriye. Û dibê tehqîq Qasim Muhammed el Nûrî Mektebetu Dar el Fecr. Yani Dar el Fecr metbaa wan wê ew kiriye. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'de hamdillahi. Ev vir hatiye herhalde. Piştî hemdê Xweda حق حمده يعني كم حمده في تام حمده والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله من بعده. نسخة مجبرة يا شو عندي وين نسخة؟ Evet. نسخة كما أصل الكتاب ودي نعين وريبولي Sanki. عيني وشي حمدي خدا بحق حمدي والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله من بعده وسر تابعي جف هذه فوائد جليلة. تمام. فينك فايدة مزن نسخة ده وهي نسخة ده وتنه نوري. Evet. نسخة ده چیه؟ قال الشيخ الإمام العالم يعني بسم الله هي وهو. بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيخ قال الإمام الشيخ هي نوري وانا نقرتيه ويا بقرن قلت يا تاكيد انزا. بس. فهذه يعني شيخ قلت كاب خينه قدام. قال الشيخ يعني في مستوى قال الشيخ الإمام العالم العامل جمال الدين بن هشام نفع الله المسلمين ببركته. طبعا يا شو الشيخ ننه يعني اف قوتن قوتن هنك يا ايه طبعي كيه يا ايه öğrencim birinci yani قوت يا شيخ شيخ مصدر معنا الشيخ يعني ايه ري نشان ده إمام مقتدى به عالم عالم zaten علم عملت جمال الدين لقباوية مبو ناوي عبد الله ابو محمد كنياوية كره هشام نفع الله المسلمين بركته خدا في سعد بن مسلم بركته قوت هذه. Tamam. Evet. جاود بيش بوك أما قلال مش كده الفر قلت أما بعد قلت بعد أما. Ba'de hemdillah ji bo ku ama îstîmal kiriye îca rabiye gotiye fehadihî û cewaba ama de fê anî. Tamam yani piştê hemdê û piştê salatê fehadihî fewaidu celîletun fî qewaidil i'rab ev hinkî faydeyên mezin in di heqê qaîdeyê i'rabê de ne. Fehimtkî? Qaîde qewaid cema qaîde ye. Qaîde emrun kullî yantabiqu ala cemî'il cuzîyat dibêjin. Tiştekî kulî ku cuzîyê xwe yani ê cuzîyat xe binê xwe emrekî kulî ye. Mesela te got fail merfû e. Qame zeydun zeydun merfû ca ca bekrun bekrun merfû wan cuzîyê wî sax kem binî. Ewerê. Ev tiştekî faydenê mezin in. Tabî hazî racê bal kitabê ye. Kitab ji îbaretê ji çi ye? Îbarê zêhnî zêhna musenif da ji hesiyet derata wan ser maniya. Kitab îbaretê ji vana ye. Ê hazî racê bal wî va ye. Ji esa wa da îsm û îşareta ji bo tiştê behsûs ber çava ye. Îca li vir mecaz e ha. Yani îstîare kiriye ji tiştê yek tiştekî ku di mehsûsa da îstîmal biye rabiye tiştê zêhnî da îstîmal kiriye ji bo teşwîqa talibê tehsîsa talibê. Yani mêze tiştê ku xelk wan racê bal ê tiştê ber çava dike ji te re îşaret dikin bal ê zêhnî tu dîsa jî fêm dikî. Ya ew e ya jî ji bo ku yani hingiya li cem min ew e di zêhna min de hazir in weka ku ber çavê min. Tamam. Yani mecaz e. Yani istimala kelimê de xeyrî mewdû lehu de ye. Yani wed'a wê jî muşahid ê ber çava ye ama me istimal kir ê zêhnî de. Tamam. Ev îbaret zêhna min de ku da ser meniya dikin fewaidu hinkî fayde ne. Fawaid cema fayde ye. Fayde yani tiştê ku ew e. Yani ma istifîde min malîn ew cahîn. Ne were çi mal be heta îlmî gotine. Yani tiştê ku îstîfade kin çi mal be çi îlm be çi şeref be fayde ye. Hindkî ev hinkî fayde celîletun faydenê mezin in. Tamam. Fi qewaid el-i'rab heqê qaîdeyê i'rabê de ne. Teqtefî bi muteemmilîha muteemmilê xwe darjo. Tamam. Yani wî darjo. Fi manê ew e. Yani tesku bi muteemmilîha wî dibe. Hindkî yani manê wê mana qef û mana îtîba jî tê vir ne ew e. Yani tabi dibe ne. Bê bibê mana tesukut xuda girtiye. Yani wî darjo wî dibe ca de te sewab bal çi va? Yani ê ku van qaîda wan de difikire we ber rêya rast va dibe. Ve tutli'uhu van erê fehadî fewaidu erê ev fayde yani ha fayde. Yani ana kitab ibarê van fayda ye. Ne werê? Ve tutli'uhu û mutali'a dike muteemmilê xwe. Yanî van fayda mutale'e dikin, muteemmilê xwe ê ku di wan de difikirin, fîl emedîl qesîr, di zemanekî kin, ela nuketîn kesîret min el ebwab, tek nuktenê pir ji baba. Temam me got nuket cema nuktê ye. Nukte eslê wê yanî nektu bîl esabi, teyî me ba pêçika xwe tişkî ew dike. Özellikle însanê ku werê dike pêçika xwe tişkî dixe û dişûn ew ya tişt difikire. Ev van ja nukte jî a nukteyê ku ana mesela ku di ilmê de tên îstîmal kirin ew tiştê ku hinkî derxistina wan zor e. Ew mesele hinkî înce ne derxistina wan zor e. Ew wana îhtiyacê mal fikrê heye. Ji bo ji wan re gotina nukte ji bo ku ê nekta bîl asabia jî difikire vana jî îhtiyacê mal fikrê hene di nav vê nukteyê li wan kirine. Tamam. Û nukte eynî zeman de mesela ji nuqta re jî dibê nuqte. Mesela ewekî ew nava spîkayî de nuqtekî reşiyayî jî reşayî de nuqtekî spî. Ma li vir mirad pê ne ew e. Mirad yanî ew tiştê meselê înce ye. Yanî derxista wan ancax bi hinkî bi ewa zêhnê yanî bi hinkî betlanda zêhnê derdikevin ortê. Tamam. Me got mutala dike yani van fayda müteemmilê xwe ê ku tê wan da difikire zemanekî kin da ser nuktenê pir mîne ebal ji baba. Emîltuha van fayda çêkiriye emele men tebbe limen hebbe weka çêkirina yekî ku tixtoriyê bike cekî jê hes bike. Çi jê bê nake. Min jî çi ji me hatiye bikiriye. Ve semmeytuha bil-i'rab ew xwe navê gotiye ha. Bil-i'rab en qawaid ew da ithaf û zewîl elbab wî ew ê vê tehqîq kiriye ji xwe ew kiriye. Ji xwe wî navê ji xwe li tehqîqê xwe kiriye esas. Fêm dikî? Min navê wan navê wê daniye el-i'rab en qawaid xwe bi xwe gotiye. Yani izhar dike qaidê i'rabê. Tabi ana biye nav ama mana wê lugewî el-i'rab yani mana izhar el vir derdixe ortê qaidê i'rab. Ve minallahi estemiddu ettewfîq. Sadece ji Xweda. Yanî teqdîma car û mecrûra ji bo hesrê ye. Ez ji Xweda tenê dixwazim tewfîqê çimkî ji wî tê xwestin. Îza seelte feselillah ve îza isteente festeîn billah. Wel hîdayete we jê hîdayetê dixwazim. Tewfîq ce'lullahi fi'le îbadî muwafiqen lîma yuhibbu ve yerdah. Gelek maneyê dibêjin, mana wê ya camia baş ev. Xwedayê Teala kirinê meriva bike li gora riza xwe. Tamam. Kirinê ebdê xwe bike li gora riza xwe. Heqî mezin e. Tewfîqê viya bide me re tişkî mezin e. Loma tecekê re digo Xwedê tewfîqê bide te esas duakî mezin e. Sade ji Xweda ez mededa tewfîqê dikim dixwazim wel hîdayete îla eqwemî terîq îla eqwemî terîq û hîdayeta bal en rê rast rêya rast. Bîmenîhî ez bi mineta wî dixwazim we keremî kerema wî dixwazim çunkî em emelê xwe emelê me têra çavê ku dayê me nakin. Heqê şukurê wî eda nakin. Ew re tiştê ku em dixwazin em ji mineta xwe da dixwazin û bi kerema xwe da dixwazin. Fêm dibe? Şukir. Ve tenhasiru fi erbaeti ebwab. Û ev faîdê ku me aniye, van faîdê ku min çêkiriye, min derxistiye ortê, me got hazî fawaido ya. Yanî sinirlî ne di çar baba da. Tamam yanî mehdûdê bi çar baban e. Çar baba da. Ê. الباب الأول في الجملة وأحكامها. باب أول بحث الجملة وأحكام الجملة. وفي أربع مسائل. دي بابي دا چهار مسألة هنا. تمام. باب الدواء بيجا، باب السؤال بيجا، باب الشرع بيجا قديم. من كيف خوينا وري. المسألة الأولى في شرحها. مسألة أول حقي شرح الجملة داي. يعني دعوة تفسير أوي دا وترخ أورتي. نوري. من شروع وي. اعلم تبزان أن اللفظ المفيدة لفظك فايدة ده يسمى كلاما ولا جملة. جرت قلت كلام جي جرت قلت جملة جي. تمام. لفظ فايدة جرت قلت كلام جي جرت قلت جملة. أما جملة أنا بيجي جملة إيك فايدة ندجي فايدة كتام ندجي جرت قلت جملة أنا بيجي. ونعني بالمفيد ميزة مرادة بالمفيد ما يحسن سكوت عليه. نور إيك سكوت سري حسن. وسكوت سري حسن به وهم كلامه هم جملة. Çünkü cümle سكوت سريع zaten ne حسن بجانه بيجي دبا جملة به نه كلامه. فهمت كي؟ تقول زيد خايب هم كلامه هم جملة. شو سكوت سريع حسن. وأن الجملة أعم من الكلام. يعني اعلم أن الجملة أعم من الكلام. جملة كلامي عام تره. وقتی عام تر به فكل كلام جملة كلام بخاصتر. كلام بخاصتر. ويشاخي فكل كلام جملة ولا العكس. هر كلام جملة أما هر جملة نه كلام. جواري لا يرى أن نحو إن قام زيد من قولنا إن قام زيد قام عمرو. مثلا إن قام زيد إن قام زيد قام عمرو دا. نوري يسمى جملة جملة. وهذا جملة كي شو جملة شيء إسناد ده إسناد ده إن قام زيد فعل هي وفعل هي. ولا يعني القراء فان هال القراء إكبر جملة أو تكن. يكون جملة بك كلام تعريف تكن جرا نقول جملة شيء. تمام. ولا يسمى كلاما. جرا نقول كتي قلت جرا نقول كلام. شما لأنه لا حسن سكوت عليه. نوري. ها يعني شو حسن حسن سكوتا لسري. وكذا القول في جملة الجواب. جملة جواب جوارية. إن قام زيد خشم إن قام زيد به صار قام عمرو تاني أو نابه أو في معناوي دنا يوتي. فهمت كي؟ ما تنكر. ثم الجملة شكون كي يسمى اسمية جد بين جملة بين اسمي. تمام. ما جملة قسم دبه أول تقسيم جملة كي تيغوتن اسمي تقسيم بال اسمي بال فعلي بال حرفي بكي بالجملة قسم تيغوتن اسمي إن بدأت باسمي يعني سريو ده اسمه به كزيد قائما. نوري. وإن زيدا قائما. أو سري اسمه. سري اسمه. إن زيدا قائم. إن اسمه. إن اسمك. إيه اسمه. حروفي مش موجود فعلا ما اسمه. وهل زيد قائم اسمه؟ وما زيد قائم سري اسمه. فأنا تف بين جملة اسمي. تمام. إن بدأت باسم صريح قلت يا ميزة أو مؤول. Gotiye وإذا دخل عليها حرف فلا يغير التسمية سواء غير الإعراب دون المعنى أم المعنى دون الإعراب. تمام. Yani harfek müdahale serê ve û disa tesmiya wê degiş nake. Em inne disa navê degiş ne disa gotin ismi. نوري أم لغير واحدة منهما فالأول نحو الثاني نحو زيد قائم سواء غير الإعراب دون المعنى أم المعنى دون الإعراب يعني بلا معنى أو بكنشي نكنشي يعني خلاصة أو كما قلت إن بديت باسم يعني هات دست باسمه. نوري. يعني باسمه يعني مراز يعني حقيقة أو حكم بيات حكمي أويدات حكمي بديت باسمين فهمت كيف؟ Geçiyor. ثم اسمية ثم اسمية إن بدأت باسم. قولك زيد قائم طلع عبرة ميزة وتي فالجملة الاسمية هي التي يكون صدرها اسما. الجملة اسمية قلت سريوي اسم به. سري اسم به. Ya seri çiye miras sadrevi çiye el müsned el müsned değil. Yani dibe hatta desmim ismi ya seri bir isim be. Ya seri şikirat gotin seri müsned ya müsned ileyhi. Müsned seri müsned ya müsned ileyhi. Seri mesela isim ötülü ev mezeki. Seri mesela müsned be fiil be yine ismiye. Ne var? İsim be ismiye. Yani ev harfi derbat daxil sedrin murad sadri müsned ya müsned ileyhi. فلا عبرة بتقدم بما تقدم عليه ما نحو حرف مقدمة سنوات من اعتبار في فهم كيف؟ إذا إن بديت eğer hatta despekin bir ismi. Yani cümle ismi yani demek ek hatta despekin yani seri bir isim mi? Yani ben seri müsned ya müsned ileyhi. أو حرف مرف نبني. فهم كيف؟ ايش ولا مالك كافي ولا مالك يا. Siz öyle götürün. Tamam. Me got sê gotin ismî ekserî isim be. Weka Zeyn û Qayim in, inne Zeyden Qayim in, her Zeyn û Qayim van tev ismî ne. Çima? Çünkü biraz gibi em dê serî wî isim e. Mana serî isme müsed ya müsed ülehî wî. Serî ya müsed ya müsed ülehî wî ye. İşte vir mesela serî müsed ülehî ye li vir. Mesela inne Zeyden Qayim müsed ülehî me li vir çi ye Zeyde. O isme. Ne var ya? Her Zeyd û Qayim müsed ülehî me li vir serî wî müsed û müsed ülehî Zeyd û Qayim'in. El seriye müsed ülehî wî ye o ismi. Fehmt kir? وفعلية تيغوتن فعلي إن بديت فعلي أجا سري فعل عندي صوري كقام زيد نوري لا أقام زيد سيش فعلية أقام زيد نا چما çünkü مراد seri yani ek müsned ya müsned ek seri müsnedevi seri müsnedeviye وش فعل. وهل قام زيد ديسا تيغوتن فعل. وزيدا ضربته ديسا فعلية. چما çünkü أصلي ضربت زيدا ضربته. يا عبد الله يا كتشونا أدعو. ديسا فعلية. فهمت كيف؟ يعني يا الحرفين ده كتشونا أدعو. أف عبد مفعول أدعو محذوفة. نوري. يا كتشونا حسب واجب. يجي وجوب حسب مفعول به عامل حسب وجوب عامل مفعول بقياسين من ضاي. فهمت كيف؟ لو عبد مفعول يا مفعول أدعو مقدرة. لأن جايك بيجي كزيدا ضربته سري اسمه. ويا عبد الله سري حرفه قول لأن تخطيط ضربت زيدا ضربته أدعو عبد الله. تخطيط أوي. نوري. ضربت زيدا ضربته هي زيدا ضربته وسري فعله. وأدعو عبد الله سري فعله. هرن. وإذا قيل وقت بيقولتن زيد أبوه غلامه منطلق. چون بعد وقت بحث جملة كيت جملة اسمي. إذا مثلا جانا چند جملة اسمي دوها دبورن. جوانات مثلا دبك اصطلاح كيت بين جملة صغرى جملة كبرى تخوز بيجي. وقت بيقولتن زيد أبوه غلامه منطلق. زيد مبتدأ أبوه مبتدأ غلام مبتدأ مبتدأ خبري غلامه. جملة غلامه خبري أبوه جملة أبوه خبري زيد. وقت هو بيقولتن. Biz bije fe Zeydun mubteden evvelun. Ve Ebu mubteden thani. Ve gulam mubteden thalithun. Ve muntalikun. Ne var ev tişt bu taksim va sura kura biket bêja. Xeber thalith. Muntalik xeber êsiyayê. Ve thalith ve xeber û xeber thani. He? İja ew Ebu ew gulamuhu muntaliqun ija xeberê Ebu hune. Ve thani ve xeber û xeber evvel. Ebu gulam muntaliq ija xeberê Zeydun. Ve yusemmel mecmu'u cümleten kubra. Ser hev jê dibên cümle kubra. Demek ki cümle kubra çi ye? Ew cümle tundira da cümle hebe. Bize viya tev ser hev cümle ki ama tundira da jî du cümle hene. Yek jî hebe tê gotin kubra. Ser hev tê gotin kubra. Ve gulam te ê paşiyê cümle tu sonra. Cümle ve xeber jê dibên cümle sonra. Ê viya biye xeber, ya xeberê mübteda berê xwe. Peki ja ê ortê hem dindira da cümle heye hem ew biye xeber. Ê dibê we Ebû Gulam û Mutalîxun cümletun kubra bi nisbeti li Gulam Mutalîxun. Cümle kubra şkin dindirda cümle heye nisbet Gulam Mutalîxun biye xeberî wî. We sugra bi nisbeti ila Zeydun. Ji bo ja cümle biye xeber bu îtîbar ji tê gotin sugra çünkü ji wiya ji wî mübtedayê xwe re biçûk maye. Fêm dikir? Ev ya çû. Ve misluhu lakinna huwallahu rabbî. Eynî weka viya ye lakinna huwallahu rabbî. Yani çima wiha ye weka viya ye cümle xusura cümle kira duda he çi iz asluhu lakin ena huwallahu rabbî. Ne were? Lakin ena ye. E wextê lakin ena be lakin xwe bû îstîrak. Ena bû mübteda. Huwe bû mübteda. Allahu bû mübteda. Rabbi bû xeberê Allahu. Allahu Rabbi bû xeberê huwe. Huwe Allahu Rabbi bû xeberê ena. Ser hev cümle kubra ye. Allahu Rabbi cümle suğra ye. Cümle kubriye xeber. Huwe Allahu Rabbi bi ihtibar huwe bi ihtibar Allahu Rabbi kubra ye çünkü dur da cümle ye. Bi ihtibar bi xeberê ena suğra ye. Çünkü biye xeberê cümle. Ew cümle ew biye xeberê mübtedayê. Fehmtki? Cemeze viya ya çima eslî em bên eslê lakinna lakin ena ye. Ne var e? Çima belkî na ismê lakinne be lakinna herfê mişa fêl be dibê na ve illa eger eslê ne lakin ena huwallahu rabbi lakin enanin bûna leqîle lakinnehu ê gotana lakinnehu. Fehmtki? Tekrar ya işte ya bêjim kafîcî çi xwe ser bîra yaz kiribû. Ve illa eger eslê lakin enanin bûna ê bi gotan çi? Ê bi gotan lakinnehu. Ne var e? He? Ê bi gotan lakinnehu. Bel lakinnel müşeddede levecebe evê i'maluha fi demiril mansubil muttasıl ittifaken idâ dehalet ala demir. Çin an lakinne wexta ser demirê bide demira mansub bin lakinnehu. Kes lakinne ena istimal nake. Ne var e? Lakinne huvallahu rabbi lakinne huvallahu rabbuna yani eger asê ne lakinna lakin enanın buna lakinne buna yani wê çaxê huve ayrî jê negotine pê bizer xwenda bu lakinnehu. Dugara were nekiriye gotiye demek ki dûr ena ye. Demkiye tabi wafiya wextê ku wextê lakinne em bixweynin ew nibûna lakinne bûna. Demkî بس الاتفاق إذا دخل الضمير فيقول لكنه هذا التوجيه إنما يجري على عدم إثبات الألف في الوصل ثم لم يقال القراءة أن أصلا ما ذكرناه. Yani cana mesele siga damira merfu'a munfasıl cana tkeve ew dibe dibe ew ya hindik ihtibar pê tune. Tamam. Tamam. Xulase yani ku newarê bûna ew ê lakine çünkü lakine demîra wextê ku daxilê ser demîra demîrê dibe demîr ew pê tê zerqandin. Pê tê zerqandin. Newarê ew nabe. Yani nabêjin lakinne huwe. Nabên lakinne huwe. Bên lakinne hu. Tamam. Yani bisekinin. Bilirsin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.